Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin. Arkanor maze beci maincé sine de Teli buli nam. Iti Mog bagir dase uggwá dhoóñr uggwá zimmadar óit fare. Foto nicottú dehó dite eriya. Ite bule nam óiye de Etumbu. Etumbu ite dase military ye hawai hamla goijje de ere ite jahannamot giyé mori giyé buliyóre sóiyi hóbor Western News ttu uri aiccé de yíanor zoriya zana giyé. Yar baade nicottú lege de November or 15 tarik aijja eriya binniya military hókumote larar jet plane loiyóre bule Rasidong elakar, aiyóre Rasidong elaka maze dase bumbari goijje de ere dase, Etumbu hoó de itiya zaga mozin dase itar ere foijje de ere ite mori giyé, híyomai jahannamot giyé buli zana giyé. Ite ziyót accíl híyót foijje ite mori giyé. Yían nicottú lege de sóiyi hóbor, yían ekkán sóiyi hóbor, ó, mani ite mara giyé. Hon thaimor maze maze yían toóno hoi no fari, hoó de jet plane loiyóre bumbari goijje de ere, ite hoó de mari giyé de yían sóiyi, ite mara giyé de yían sóiyi. Te Rasidong cóoror elakar maze dase military hókumot dase bumbari goijje de ere, ite dase mori giyé goi. En hoiyóre hóbor zana giyé. Te nicottú lege de November or 15 tarik binniya Rasidong elakar dase Diyan farar maze military hókumote dase bumbari goijje de ere, fañs zon bule decótti awam manúic mara giyé, ar fañs zon mani dhenga ya goijje, duk faiyé. Hé, ítarattú Mog bagi mille bar bar ki hoó, decótti manúic aiyé tákol moijje de en hoó. Public manúic moijje de. Accá, Mog bagi, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, bura public asé niki? Ek eza maiyafuain óite bekkún áttiya duijje de ere. Ar ere Mog dase public asé. Ítara duniyari zanaite ki zana? Hoó de ín hoó de public mari félaiye de. Hále ki bekkún Mog bariya. Yíattún aró beci. Zone Diyan farare saf gori félaiye. Zone decótti manúic dui zon mori giyé, fañs zon moijje, aró fañs zon. Zone, tene zehetu lege de aijja binniya 9 baj, 9:30 baj de tunor maze Rasidong elakar dase Patele hoó de ekkán fara, yíanor maze military hókumot dase jet plane loiyóre bumbari goijje, 10 baje de, 10:30 baje tunor maze buli. Zone Noatingo hoó de ekkán fara. Yíanot de, yíanor maze, yíanot dháke. Military hókumot dase Rasidongor elakar maze eriya bumbari goijje en hoiyóre. Rasidongor elakar uggwá maincé dase midiyare hoiyé en hoó de. Nicottú aró hoó de, zibáye hoiyé íbaye hoó de, Rasidongor uggwá dase manúic, íbaye hoó de, hoó de, aijja binniya Rasidong cóoror elakar maze, Diyan farar maze dase military hókumote aiyóre bumbari goijje, jet plane loiyóre. Yar baade Patele hoó de ekkán fara, yíanor maze 9 baj, 9:30 baj de tunor maze bumbari goijje. Ende hoó de beci deri no óiyo. Noatingo hoó de, Noatingo hoó de fara yíanor maze, yíanot dhákiyo bumbari goijje. Tobe ere bum maijje de ere hoó de uggwá bum 500 pon ot dóriya. Mani 500 pon ozon ola bumbari goijje de. Maijje de ere, buijjo né? Toi military hókumote zin dase jet plane loi bumbari goijje. Ín bule maijje de ín uggwá bum 500 pon, 500 pon wala bum. Bátala ruwa hoó de íba maijje de fara hoó de yían maijje de. Toi ere foto di dite dase Mog bagir uggwá zimmadar, hotá buzón né? Ítarattú moille motor Moge ki hoó, hoó de public mari félaiye de. Hále ki ín bekkún Mog bagiya. Duniyare killing kecce goittó saá de. Duniya hone ettor begum no. Ere decór bútore tudda Mog bagiya dase morot din, ki Mog naki public ín decór bútore tudda sur gori dase ín zere zana, ere zana de ase, hotá buzón né? Tar baade Moge dase sóiyi gán no hoór. Public mari félaiye de en hoór. Take military hókumotor uore pressure aiyé. Di fare fán. Military hókumot dase duniyai pressure di fare fán. Hále ki duniyai dase báñgi gile de military hókumotore pressure no di, di no faribo kiyólla. Military hókumotor bútore dase sinejja. Fully full power loiyóre ehón military hókumot aiccé de. Sinar tela loi, buijjo né? Héçe Mog bagiya de hono bagi táibar. Héndilla eto boro asan no. An korib, incállah, Mog bagi saf ói zaibo Arkanot, buijjo né? Boundary hári maze ente ARSA mari era nizar gum eçe ya kiyok pano foijjonto giyói. Hotá buijjo né? Incállah, biiznillah, ei zalem Mog ín héçe tiyai no faribo. Buzón né? Moille motor dase ki moijje hoi tara? Public moijje en hoó. Buijjo né? Foto dibo de, aidi kamis gat diya, public or dress loiyóre, tarar Mog bagir dress loiyóre, no honodin no dahaibo. Goltir sáñte Mog bagir dress finda maze moilleyó, dress ín kúli felaiyóre public or dress finda di, Duniyai re hoó de sai party mari félaiye. E tuáñr haramzada Mok ín, anikka Mok ín. Beci buddí añí yar age yó hoiyí. Foitto dator gujja gujja buddí ei Mok ínot. Kiyólla ín anikka Mok to. Ínottu foitto dator gujja gujja buddí. Hále ki itarar zoto buddí eli goribo gorok goi. Duniyai óite fura Rohingya koum óite hínore sini faijje. Hínore tiyoni nai Arkanor zomine mai, incállah, biiznillah. Allar gozob, asmani gozob, Mok bagi ínor uore Allah félaibo. Añí nisottú arekkán foto diyum. Buzí no, hári maze de asé, 2024 or maze, Mok bagi ókkole de asé, Rohingyar fara fura di félaiye de. Buijjó né, zen yar age 2017 danda hottú uore kunor maze hári gole lega asé, zara fori zano. 15 tarik, 11 mac, 2025, aijjar tarike. Iín Arkanor MU hoódde, MU maze military hókumote drone loiyóre Mok bagi ókkolore fura somara ma tuwai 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 ezzon óile to maredde. Ezzon dekíle to maredde. Iín hás gorí hóbor yián aijjar hóbor. 15 tarik, 11 mac, 2025. MU re sak gorí félaibo, yar age kiyá kuiye sak goijje. Héndilla aró oinno oinno zagar maze military hókumote e drone loi loi utti Mok bagir matá sai sai tiki tiki maredde. Ezzon dekíle to maredde. Talodde maredde marer. Sira ezzon duñri dar goi de héçe maredde. Te eçe Mok bagi hoóde hín Arkanor zominor maze tái faibo fán lagedde. Enti Mok hári maze ARSA ye de asé, Kiyok Pandu foijjonto giyé mari mari. Buijjó né? Kiyok Pandu hoóde Sita, Sita Rikko. Héçe uddú aijja bindar hóbor onora bindi dóibo. Héçe yó uottí military hókumote, Raci Rongor maze de asé, héçe yó bombari goijje. Buijjó né? Mok bagir háir óibo fán lagedde. Ar ziíne Mok brother hoilá, hotá hoilé de beci hoó foribo. Hé, Mogore bari ekkile de Mok brother, e anikka Mok ínore. Decor bútore ziín de asé Rohingyar fúañti, beci deri thaim óite de asé, bein ókkolor zamanar lóti guzori, guzori aiyér de, Mok ínore brother no dhako tuáñra. Hare brother dhakkíla de, Mok bagi, baáttu góliyore de asé gundagiri gorédde, Arkanor maze hínore de brother mator. Buijjó né? Tóile motto Mok bagi onorar brother hínor háir asé né, búmika sai táko. Oktor intezar goró, incállah, biiznillah. De 15 tarik, 5 mac, 2024. Raitor 7 bazi 20 minit óiye de tunor maze Busidongor hárir Sorfara hoódde fara yíanor maze de asé Mok bagi oin lagai diyé de, eçe hata hañse mara ekkán no rake. Zone Mok bagi zulum no goré hoódde manúic ínore ekkána nizor sóge saito hoó. Iín video clip ya uçí aiyédde, yar age net no accíl hísabe de asé eçe maincé mobailor maze susar gorí video clip goillé yó iín de asé share gorí no fare. Te ehón de asé iín ei, soccai de asé zahir zar goi dibo. Hók zahir zar goi dibo, hotá buijjó né? Mok bagi zulum no goré, en hoódde manúic ínore ekkána cúndor gorí dekó. Buijjó né? Iín Busidong hárir maze Mok bagi ókkole Rohingya ókkolor fara de asé, endilla guñça guñça fara fara ókkol furai di félaiye. Iín ekkán no, ekkán no, saiyó banaiyé yián buli dhariba, banaiyé yián no. Military furai diyóre baki accíl de hín Mok bagi sáf gorí furai di félaiye. Hátta Busidongor town uddá furai di félaiye de, ei Mok bagi ókkole. Buijjó né? Ó Rohingya, munafiki goródde, Rohingyar de asé, Mok bagi mara há munafik ókkol. Nizor sóge sóya. Mok bagi zulum no goré hoódde, sóya. Buijjó né? Iín asé ekkán uçí aiccé de banawa. Endilla házar házar foto ókkol, video ókkol asé. Muúntu lot faiba, incállah, buijjó? Allar asmani gozob Mok bagi hín uore buzí gai. Ziín asé, simangi ókkol asé, kepuru simangi ókkol asé, simanar maze pipeline ókkol asé, gasor line ókkol asé, iínore de asé, kaki goríbolla, iínore sólibolla. Sinar de asé tijarot iín sólibolla. E ARSA re de asé AK-47, 50,000 diyóre de asé Arkanore Mok bagire tolan gorá di, Mok bagire mari, Mok bagire duñrai, e kobza goráibolla. Sinaye de asé ARSA re edu hátiyar iín dibolla hoódde. Tar hotá óilde. Hoódde zodi endilla hoódde óile hoódde añárattú yián beci huciyar táa foribó. Bana sirif, bana añára, yalla no. Hé, Mogor, partilla no. Fura hoóde, Amerikar ziyán ekkán giya asé, híyan uore udda hoóde, mani, musibot foribó goi. Híyan uore udda, mani, rukawot foribó goi. Híyan añárattú beci kucíc gorí za foribó, ham híyan óito no dibolla. Híyan hoito saá de ite hotá buijjó né? Híyan gorónor maze AK-47, 50,000 de asé, ARSA hoódde parti bari diyóre de asé, Arkanore kobza gorá bái Sinaye, ó edin Simangi ókkol asé, Sinar tijarot ókkol asé Arkanor maze. Ekká furo de asé gesor pipeline tipeline ziín ókkol asé. Yar age hóboror maze fúni de 11 wán hoó factory asé bóle Arkanor maze Sinar. Gesor pipeline ite loi. Iín bekkúnore zete kobza goré di bóle ar, ARSA diyóre, ítare ARSA re átiyar di, iín Sinai de asé yián gorí bóle sádde, yián goillé, hóde Amerikar ziyán ekkán nozoriya asé, yián uore udda dabo foribó, hóde añára yián bilkúl óite di no faijjum, beci beci táa foribó, yián hoiyóre hóde, ite koumore uska diyóre hóde, hotá buijjó né? Te buijjá, e kutta ite. Ei, cúkran, salam alaikum.